кӧрісче, тустар алысча, полар ниме полып одырча, килер ниме киліп одырча, наа чыл чағдапча, аннаңар піс тус тергекті сағысха кирчебіс. Кізі пу чарыхха киліп, ирткен тустаңар, килер тустаңар сағысха тӱсче. Мал піле чоғыл ниме полҷаң кичеегізі, таңдағызы, тынағ нимелернің аразында чалғыс кізі сизінедір, нимедір ол ай, чыл, кӱн. Кізі позының чуртазын синидір. Кичеегізін ундаан кізі, ол малдаң пасха ба? Парчан нименің сині пар, полар нименің тузы пар. Кип-чоох хоостыра Чир ханның паза Абахай ирепчінің алтын ар чол оол тӧрептір. Алтын ар чолның пу чирде читі чолы полтыр. Пу чолларда аны Хан Тигір паза Хунғар хан кӧрҷең полтырлар. Пазыт кӱн, понедельник, тус тергекті чир ӱстӱнзер позыдыбысхан. Той кӱн, вторник, пу кӱнде алтын ар чол узун чол иртібіскен, Хунғар хан аны ағаа полысхан. Сарсых кӱн, среда, пу кӱнде наа кирек пастабаҷаңнар. Пу ар чолны тобырарға Чибек хан полысхан алтын ар чолға. Тӧрт хондых, четверг кӱнде, чорыхха сығарға ідӧк таланған кӱн, алтын ар чол ойнап иртібіскен пу кӱнні. Пис хондых, пу кӱнде алтын ар чолға аң атып, порсах пызып халған. Чечіме, суббота, пу кӱнде алтын ар чол ит пызырып, от азырап, паза чир-тағ, суғ ээлерін азыраан. Позырах, воскресенье, позырахта алтын ар чол чонға тоғазып, улуғ от салып, ит пызырып, пайрам хада иртіргеннер. Изеннер, ааллығ арғыстар, кӧрігҷілер, туғаннар. Сірернің алныңарда ойын кӧзіткен «Кӱн чахайағы» тіп ӧме. Ааллығ арғыстар, піс пастапчабыс пістің марығны. Чарыдыңар сірерні таныстырыбызарға пістің чарғыҷыларнаң. Заслуженный работник культуры Республики Хакасия Вера Петровна Идемешева. Ответственный секретарь Союза композиторов Республики Хакасия, композитор, заслуженный работник культуры Республики Хакасия Тамара Даниловна Маганакова. И председатель жюри, член Союза писателей России Сибдей Том. Піс пастапчабыс палаларның марии. Пастағы марығ пістің полар ойнап ла сарнапчатхан ӧмелер. Детские ансамбль «Ай чарии», руководитель Тамара Давлетова, Кызлас, Аскизский район. Готовится ансамбль «Алтын», село Аскиз.